Kamalpur Bidhan Sabha kendroni bisingo Duraichhorao bwrwirokni luku kuthum panda, pandani achuk phangjwkno ang puilano hambai yapharo. Hambai yapharo chini borom gwnang MDC Mwchang Ananto Debbarmano, hambai yapharo chini YTF, Youth Tipra Federation ni Working President Mwchang Prosmit Debbarmano, hambai yapharo oroni Tipra Mothani Block President, President jwk, Sikla Bodolni bo je President tongnai, borokno hambai yapharo, chini district level ni, block level ni joto adongrokno hambai yapharo, tei norok oro jara chini boktobbo khwnai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno bo hambai yapharo. Ang bo kwbang kok saglak, karon mo moncho swbainani dike chini MDC thachino baslogwi boktwitani moncho baina nai tongkha. Bini bagwi uanana kwrwi hinwi bo sao, bini bagwi busuk bwsa jotono doctor, engineer wngkha, hwnkhe tini se sio bini busuk engineer wngkha hinwi oro hai. Mo sobao phaiya khe ang bini busuk engineer wngma rok khwsk khwnaglak khamung hai. Bo mo sana naimani raja rajano, raja hani bubagra, ek somoy chini mo Tripura rajyo Arakan porjonto Bangladesh, Mizoram, Assamni bishal area twiwi Tripurani samrajyo. O Tripurao 184 jon rajatto khlaikha. Tarpore 85 ebong 86 nombor borok gonotontro habwi rajani khomota proyog khai manya, kintu hani malik, hani bubagra borok no hai. Tini jokhon chini dophani halok hamliya, tini Komolpuro bwchaui Duraichhora boktwita rwkhe mo kokno mui tongo. Oro phai khwnao chini jara nok mannani upojukto borok rokno rajnitini rong nai naiwi nok tanwi rikha hinwi khwnao. Chini jara BPL family rok kendriyo sorkarni kwbangma scheme mannani borokno Tipra Motha khlaio hwnwi borokni bumung tanwi rijago hai. Kirima kwrwi. Takhuk chwngno ang sanan muchungo, bukhuk chwng sanan muchungo. Chwng kirinani kuno kok kwrwi. Thwino nogo, swi nono warna naiphano a swino ta kiridi hai se. Je swi thwijinai, bo ekta moron kamor ri thangnani chesta khai tongo aswk se kok. Kintu agami 10 mas pore jokhon Tripura rajyo nirbachon wngano, ang 45 Kamalpur seat o BJP ni prarthi harinai, Tipra Mothani prarthi jidinai oro Kamalpur o. Tiprasa rok thokokjak khai se. Tiprasa rok hisab khaiya kuno dino. Chini borom gwnang MDC thaching samani Kamalpuro bahai khe Tipra Motha jidinai. Mo kok swbai sukrup sanai chini Deputy CM. আমি মনোজ বাবুকে উদ্দেশ্য করে বলবো, আমি বিজেপিকে উদ্দেশ্য করে বলবো, আপনারা ভাববেন না যে আমরা হিসাব জানি না, আমরা হিসাব ভালোই জানি। Oro Tiprasa nukli, Thuruk tei Hindustani ekang thakai 24 থেকে 28 হাজার voter শুধু chini Tiprasa mukli tei Thuruk rokni tongo. 44 হাজার vote o kebo jodi 18, 19, 20 হাজার jodi vote mankhe, a prarthi obossoi joyjukto khainai. Ar sei 26-27 hajar vote o Tiprasarok taklai phunugwi rinai. BJP rok hwnai, ei hisabta to bhalo hisab. Jitmoni hini tini BJP ni office o kintu hisab ma khaini bo. Chini borok chwng mansukya hai se. Miya ang sanjao naimani, YouTube jara nainai rok, video nainai rok naidi. Durai chora ang khwnao, oro BJP ni songkha tabukbo kwbang khupung hai se. Oro chini MDC saka, mic mui guthugwi rijak hani samno bo thangnai ADC nirbachon meeting se ma khailiya. Tobe tini nong oro mic, mayung swk kotor mic thepawi tini jonosabha khaiya tongmani hai se. Aboni bodla hisabe hai se. Tamo wngkha ba bo? Borok je mic uthogwi rikha, Tripura rajyoni ADC elaka theke BJP no uthogwi rijak kha chwng bai hai se. Papai si borok chwngno. Miya YouTube o nukha BJP ni amalo. Fire service ni ekta team Bilonia o bike accident wngna thangnai rokno khocharan thangkha. Prothom accident. Ditiyo accident ni jagao tei waisa borok khochana thangphuru wansa Tiprasa fireman dui jatini no borok thangkha fireman wngwi hai se. Kintu YouTube o nok nai nai di, chini Tiprasa je fireman no kolar o romwi Bilonia ni wansa rok miya bukha tokha borok no kharwi phai se bong jibon bachini suo. Police bwsai tong bwskango, fireman rokno bui tongphuru police nirok, police kuno kichu kok saya. Chwng je tini Durai chorao BJP khaiwi moja nangjaklai tongo. ADC election phuru oroni BJP ni gunda rok bo master ni wak kwthang tlangwi ban kinaro tlangwi songchaka khobor chinthani tongo hai se. Kintu abo bot hojom wngwi ongkhlaina nangnai hai se. Abo tiki glak tongo. Abo de dophani bagwi khlainai party, sabo khlainai amtwi party. Tini chini bwkha khamo takhukrok. Abono nugwi se tini o hao chini kuno khomota kwrwi kha. O hao chini kuno kok bikiliya. Wansa Tiprasa mili je rajyo khai tongmani, o rajyo ang le sao sudu wansani kok simi se bikisio, Tiprasani kok bikiliya. Bini bagwi Greater Tipraland chini nango. Amader Greater Tipraland chai. Wansarok jodi swngkai sade, Tipraland keno chai? Tiprasar kok bikima chai. Tiprasar kothai cholte hobe. Tiprasani kok bai Tripura rajyo cholina nangnai. Bini bagwi se chwng Greater Tipraland sano. Tamo? Proitek jagao ang boktwita rwkhai, current thango ang naikhai. Kintu ang sana muchungo, je deso BJP rok current sasui chini khorang bondo khaina naiphano, America ni generator twi phano chwngno kok sanai chwngno mwthak maya borok hai se. Ta chongthong. Biplab Deb jodi Delhi ni helicopter bai nokhorwi jagwi mukhyamantri wngkha hwnkhe, Tripura rajyo kichu din, kichu mas pore o hao amthai thik lainai Tipra rok mukhyamantri chanai oro hai se public thansa tongwi chwng. Chwng hai khe bondo khaimaya borok. Dol chikon ni kok sao thajing chini YTF ni working president chini Rosmit saka kokno chwng chikon te bodol phung hai. Chikon kuno kok kwrwi. ADC bisingo tini jodi bwchai naikhai, nini BJP ni rang bosta boro, tangwi nwng pailiya thangnai ADC election o. Biplab Deb, Jishnu Debbarma, Jonojati Morcha jotto jaga thang borok misil meeting khaikha, rang bosta ki bosta bakha, kintu Bubagrani muktwi kolni baino Tiprasarok 28 ta o 18 ta seat jitiwi BJP no utpat khai rwkha se. Chini thani da rang kwrwi hinba? Chini thani da don kwrwi, sompot kwrwi hinsa BJP rok? BJP no chwng phunugwi rinai. Vote jitinani bagwi, jati thansa tongnani bagwi rang nangya, bwkha uansukma se tongna nango. Uansukma bai se chwng thansa wngnai. Chini jatini bagwi se chwng thansa wngnai. Tini uanajak, BJP rok charidike uanajak. Borok romna chesta khai tong borok. Ek somoi jara saka, Bangladeshi no khedok mar hwnwi, Bangladeshi thangya sak, Tripura rajyo chwng vote bwsai maya, vote boycott khainai. Animesh Debbarma Kulai Champa oro vote bwsao. Ang bumung Animesh Debbarma na prime chief le na. Ang Kulai Champa oro vote bwsao. Diamond symbol twi phaikha. Animesh asol ya. Bubagrani asol candidate khe diamond symbol bai. Omo sa asol ang se nokol wng thakai se. Ha? Tarpore saka, Animesh hotao, Tipra Motha bachao. Diamond symbol twi pakok tongnai. Tongsa sikari jwk rok se, borok se Bubagrani asol borok phung. Tini sei tongsa sikari jwk song boro. Ang proshno khaio, je Bangladeshi rok rwkhlainani bagwi borok kok samani, tini a Bangladeshi rok bai bok thang kwbak laiwi, tini hate hat miliwi, tar meeting meeting khai tongo. Bondo chwng biswas chanai. YouTube comment o swi khoroksa borok, "Sir, nwng hai status ni borok, nwng jodi dophano hamjakkhai, keboni hamya ta sadi," hin sao. Are takhuk, YouTube o nwng nogo swi swi tongnai ang nono sao, ang keboni hamya kok sama kwrwi, je goti thangnani, a tongsa sikari song je wngmani, a kubui kokno sang sai khwna rio. Bara rijak aborok BJP ni. Bong beton bwswk sai ma? Phungo khe godok bai mai, sarigo khe phantok bwtwi bai mai. Ar ma thuo paka saka o BJP ni Biplab Deb ni juta toniman gana thunai rok sa borok. Mobile thaisa thaisa bag rijak khe. Animesh song boktita rwkhai, aro comment swi borok, aro sao, "Sir, nwng hai borok buini birudde sana kokya, sam birudde saka ba? Jishnu Debbarma ekjon Tiprasa, bo ST seat o vote bwsao, bo finance minister, bo rang riya ADC no." A kok saman se borok chajakya, nwng tangwi Tiprasa twtwi Tiprasa ni birudde sa. Tar mane ang Tiprasa jatini birudde thangwi Bangladeshi rokbai miliwi chwngno kase tongmano chwng kok ta sasidi ma kok swblabo bonde. Chwng kuno dino chini khorangno bondo khaiglak. Borok hamyano chwng hamyan ma sanai. Tini sabo o Durai Choron borok ang sana muchungo. A Bankura o tlangwi jara thangwi wak bwthar chanai, buini pun sodroi chanai takhuk chwng sana muchungo. Tabuk bo jora tongkho. Jago, sijade tak bo jora tongkho. O hano narwknani bagwi, dophano narwknani bagwi. Bo leader, bo neta, kabui, chamano chaya khlaiwi, thuna jora thuya khlaiwi, rajani bwsa twtwi phano proja wngwi tini pagogwi tongnai, a netano sinidi, siniya khe dopha komorwi thangnai. Chini Maharaj ni netritwe tini je andolon, o andolon kuno bo bekti chanan bagwi ba chwng netarok bekti chanan bagwi o andolon ya. Mo andolon, mo chini ha, oro chini sason mangnai, o phatar sarokni kok bai o Tripura rajyano chwng sason manya. Chini mukhyamantri, chini swarashtra mantri, chini rangni mantri, sob kichu kayam khainani bagwi tini chwng andolon khai tongo. Sabo saka ba? Sabo saka o Tripura o emon ekjon leader phunukde, je leader Maharaj no bad rwi saka je mujhe sirf 1 saal time de dijiye, 10 mahina time de dijiye, hum aapko Greater Tipraland lake de dunga. Kepsa saraka abono chini Bubagra Pradyot Manikya Debbarma bo simi se saimano o kok. Kok kubui ya khe Tiprasa rok kwrwi. Boro thang saiman Tiprasa rok. O oro kaisa bwrwiphang tolao pathor achai phaikha pho, thang khulum kaino sida mai gula gula wng tongkhe tini thangnai. Amtwi kok wngwi Tiprasa rok tongo. Kintu mokol bai nugwi tongo. Chini Tiprasa rokni kok Manik Bhandar o se choliliya hai se. Nwng aro misti dukano baki chala. Wansa rok tam sano, "Hey, Nirmal, dao ekhane, shirt khuliya diya jao." Ang abo noni Tiprasa rok sa misti baki chao. Okha ki klaijak kamchwlwi chum thani hai se. Shirt khuliya diya jao, khulogwi kabo. Naigena hai se. Tulasigong borok rok dukan baki chai rinani kisa lerwi thangkha hai se. Chebri thangmale shirt khuliya diya jao hwnwi sajagwi tong hai se. Khe bobo lachijak kha ta tokha ki klaijak phano. Abono bahai khe khulogwi klangna, ang bo class 7 o poriman jora. Ang dadan khlai bono saya ni nong bahai se tokha ki klai tongkha khulok lang se rinwi hai se. Ang na phwna nogo thangle manan lekha mano khukla nwng. Khugwi ni klangkha narak lekha bo lokha wansano. A borok khulok langma bagwi chi, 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 ki durgondo hwnwi khim rwkha bo ha kamchwlwi hai. Chwng buddhi bai samung ma tang. Chini buddhi omono chwng bakjak twi wngya tei chwng thansa mannai. Chwng thansa tongkhe se chini dabi chwng adai khai mannai. Tini ADC haphango chwng achukman pore chwng sio joto borokno chwng nogo mai ri maya kho. Joto kheto oro chwng twi ri manya kho. Joto bekar no chwng chakri ri maya kho. Bukhuk rok norok uansugwi nai di. 20 ta driver ni post ni bagwi 6000 borok driver ni application rwkha. Driver post o chakri khainani bagwi engineer, MA pass borok porjonto application rwkha, chwng obak wngo. Chwng tini sanan muchungo je BJP, je IPFT, ঘরে ঘরে চাকরি দেব, ঘরে ঘরে কর্মসংস্থান হবে ni khomota phaimani. Tini bikung nukya ble kebo chakri manmani. Biplab Deb boktita rikhe sao 23,000 chakri rikha, kuno jaga sao 13,000 chakri rikha, kuno jaga bo 50,000 borok chakri rikha. Ang le ani elaka khoj khai ni mani BJP ni amalo chakri mannai khoroksa borok phano kwrwi kho. 10,323 jon chakri gwnang chakri kwmai thangmani nukha, aro chini Prosmit bo khoroksa khopjago, jolonto udahoron, a BJP ni se tak vote mar laise. Ang agi, ang bo to birodhi, BJP jokhon khomota phaima age saka, tam saka borok miss call rwdi chakri mannai, aboni bara kom khwna to kok bai se. Tiprasa rok ni khuju war bai no lok thalai gable a kok khwna thokjak mani hai se. Pau, thangwi khwna bai se. Tamo miss call rwdi chakri mannai. Call simi se rwna nangya, miss call simi se. Abo kom ni miss call sabrwi ba. Yago puisa kwrwi mobile o recharge kom wng thaka. Miss call rwkha, borok call back khai phwrwkhe dur kwrwi ghonta kaisa kok sanai rok swbla bo. Hwnkhe ba prolobon ba thik khe rwkha ble miss call simi rwdi chakri khe phaisinai. Nai ba onek borok miss call rwkha, ang bo ma rwkha, ang ma sao. Ang baharujuk bo khoroksa chakri manya tong. Miss call ri nai male, "ये नंबर उपलब्ध नहीं है," hinwi sao. Kesa kwrwi khe abo. Engineer khoroksa swng nai mani, "দাদা, top up করেন না, 100 টাকা top up করেন, তা চালু হইব।" Top up khaimanle top up se guri phirok phaio, top up wngliya. Number se kwrwi khaise. Borok da o sorkar no chwng biswas basa sinai. Je Biplab Deb sorkaro phaiwi mo bo 18 mura hasik no to chwng par wngo, Ambasa tibo yang tibo. Tamo wngkha sala. Bwrwi kaham kaham, chwla kaham kaham. Chini Ananto babu ni khwnai mwswk phurya bwlai hai se. O hadlwi burup jagwi se phur thanai se tei hai se. Kom kha hadlwi, hayung bo khawang, yang bo khawang kwrwi khai se. Aro Biplab Deb, bo khai jokhon Dharmanagar thanai bo khe helicopter bai chwla kaham khe thangwi aro nokhorwi. Hei rikha, sei rikha, nong oroni anaros Dubai o twlangkha tam wngkha tabuk. Manoj Kanti Deb songrok, ha? Truck simi aro phunuk lai khai se. Tiprasa rok lokho lokho koti koti taka rang sinai gwnang sinai. Tripura Queen Pineapple Dubai e jabe. Khub kaham kok. Kintu a Dubai o ek dui truck ni pore te bikhipan sogwi liya na hai se. Ha? Borok na hai khe thokok ya se. Ta thokokjak di. Bini bagwi chwng leader rok, somaj sebi rok, political activist rok chwng ma sao takhuk rok. Chwngno thokoknai borok tongwi chwng thokokjago. Chwng thokokjakmani bagwi borok bo thokok thokjago. Chwng thokokman jaga aro tongnani kok liya. Borok sakha agi, nwng tribal village o 100 ta village no model khaitena pho. Tiprasa bari o nwngjaknai twi siri maya kho borok. Nokni bagwi se tak bo chini borok rok khabur mlai tongkho. A BJP sai tongo, Biplab Deb koyek din age boktita sao, 60 ta o 60 ta ba ason joy lab khai phaina pho. Ang le challenge o 60 ta ni bisingo Ramchandra Ghat jidiya, Asarambari jidiya, Krishnapur jidiya, Mandai jidiya, Simna jidiya. 60 ta onek sal lai thang ablana jidiya mangse. Bini bagwi Durai Choran borok nang appeal khainani muchungo. Jara chini sobo tini takbo phaiya kho. A borok nang sanani muchungo jora tongkho. Chwng kintu observe khlai tongo, nai tongo. O thansa o dophani bo bo borok phai, bo amchaini borok phai, sabo thansa naiya. Chwng nai tongo takhukrok. Chini thansa, chini yok sama mannani bagwi chwng tini je choba khaitani. Kwbangma takhuk bukhukrok tabukbo bui bai thwngjagwi tongkho hai se. Chini oro norokno mwnwi rinai tini MDC Rabindra Debbarma da Rabi bo phai sokphaikha, ano khulummu mane ang mwnwi riglak, kintu mwnwi kothok sanaino mwnwi ri ang bo mwnwi rinai hai se. Bono nukma bai sono borok mwnwi tongkha hai se. Ha? Khoroksa Bangladeshi rwkhlainai no CRPF swnam rwkha hwnba bo. Ha? Raja khe bantho tongjago, bo khai jowana dewana kotor wngjakni CRPF sudi hin sanai bo he ba. Tini phai sokphaikha, joraon phai sokphaikha. Miya bo bai kaisa mela udbodhon khaina thangkha. Emon babe chwngno awan bangwi charikha, bo sin chwngjakliya abo hai se. Bon sasinai abo hai se. Pordano thuklubui tongde ta phiyokde. Omo bui nukkhai lachima singsa wngnai ni sable bobo. Takhukrok, bini bagwi tinini mo sobao chwng o kok sanani muchungo. Chwng kebo bai compromise khaiglak. Chini oro Topon Debbarma tongo, Somir tongo, chini youth ni leaders rok tongo, wansa ba kubuni party ni borok swngkhai Tipra Motha ki kebo bai alliance wngnai do proshno phaimano hai se. Norok o Manik Bandar thangkhe aroni phatarsa rok swngnai norokno eka Tipra Motha kemne sorkar gothon korbo? A proshno jawab rimaya onek borok chini leader takbo tongkho. Arono haduno usta khui khlaini kwbangma borok tongo hai se. Abono jawab ma rwnai norok. Tipra Motha eka sorkar gothon khaimaya hino Greater Tipraland sano. Ar Greater Tipraland dabi manya khe BJP, Congress, CPM kebo bai chini kok kwrwi, chwng eka lorai khainai. Ar chwngno khibiwi, chwngno khibiwi kebo sorkar khaimaya, aswk chwng siyon sa. আমাদের ছাইড়া কেউ সরকার করতে পারতো না, aswk le sajai je. না মনোজ কান্তি পারবো, না জিষ্ণু দেববর্মা পারবো, কেউই পারতো না। A kok clear ma sanai te. Ar chwngno jodi nangjak hwnkhe in writing, bubagra sabli in writing, swi ma rwnai, Greater Tipraland Tiprasarokno yapharnai, swnamwi rwnai hin sakai, most welcome chwng tongo a dol bai hai se. Otherwise, Amit Sharma, dagama Amit Shah, Modi thui tongwi nwng. मैं मोदी जी को बोलना चाहता हूँ फिर से, आप अगर ग्रेटर टिपरालैंड की डिमांड आप अगर नहीं मानते हो, आप अगर नहीं देना चाहते हो, BJP का साथ हमारा कोई अलायंस नहीं होगा। Mono chini resolution hai se. Chwng khlaiya borok bai. Komolpuro Tipra Motha obossoi lorai khainai, a kok sana ta pokdi. Ang ma sao, 35 o 35 ta seat Tipra Motha chwng bwchanai. Panisagar, yokla Tipra Motha ni thani, Musolman, Tipra, Mugli, milikhe Panisagar seat bo chini yaphao. Oro Darobi achukjak, je seat theke chini রতন বাবু শ্রদ্ধা দিয়ে বলছি আপনাকে, আমাদের তৎকালীন বিরোধী দলনেতা শ্রীযুক্ত রতন লাল নাথ, আমি আপনাকে শ্রদ্ধা দিয়ে বলছি, আর seat মোহনপুরও এমন দিন আসতে পারে যে আমাদের রবীন্দ্রবাবু সেখান থেকে লড়বেন আর তিপ্রা মথা জয়লাভ করবে। A din phai tong hai se, আমরা ছাড়বো না। Kuno seat yakarglak hai se. Amtiki chwng nai naikha, 20 ta seat Tiprasa bo to chwng yakarya. Aro to Tiprasa rok chibuk bai khe chibuk solai tikhe chwng naharnai, mayung bai khe mayung solai mai khe naharnai, mwsa bai khe mwsa bua bai khatak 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 rwla abono bo chwng naharnai. Ar tei 15 ta seat wansa so je jaga bwchai mano, a 15 ta seat no bo chwng chini kobja nahare 35 o 35 joylab khai Tripura o Tipra Motha ekok khomota dokhol khainai. Mo se chini puitu hai. Buya no agi swngo phana phatar rogo thang chakri khainai de mano Khowai boarding o pori phurai. Kubui kok hai. BJP kaisa phe chidi hai se, suina hai se. Biplab Deb tini khe police rok naha swngnai. Animesh Debbarma je durai chora boktita rimani 60ta BJP একটাও জিততো না, এটা কি সত্য নি? Police kintu tabuk jawab riglak. Police 2022 ni June mas ni pore police bong kok khwnali ang nongno sao hai se. Tabuk no onek police BJP neta rok phone khai khai chwngno nuk ble. Phone toni kheno কে ফোন করছে OC sir? আরে খোঁজা বিজেপির বাটপার ফোন করছে hinsa. Abo khub hamjakma kok diba? Ha? Pura ho ho jamo staff nai ita nai. আমরাও চেষ্টা করতেছি। Mokojo korojak thanani OC bo hai se. Ya, ang swngkha, OC saheb কে ফোন করছে? ফোন বন্ধ করেছে, স্যার, বিজেপির এক বাটপারে ফোন করছে, এটা বলে নেতা, মিছা হয়। Bini bagwi ma sao, je agami election o tini je BJP rok chongo, tini BJP rok chongo Tripura rajyo o rigging khaiwi bui togwi borok jibinani asa bad ride takhuk rok. BJP rok rigging khainabo borok kwrwi wngthanai bongni. Charidike tini BJP ni sotru. O Tripura rajyo borok jokhon khomotao phaikha, borok nukha na, somosto birodhi dolni party office borok bokhogwi ses khai sinai gaise. Purotai bad darakli haise. Dozer bai nini CPM, Congress, kuno dolni borok party office narakliya. Thaching chini borok gwnang MDC Uncle Ananto samani je borokni BJP theke se montri kogwi BJP ni borok tini resign rwi ako sorkar theke nokhorwi thangkha. Thangwi tam party khaikha Bondhur nam Sudip hinwi changkha. Charidike Bondhur nam Sudip wanji bario guri tongo tabuk haise. A Bondhur nam Sudip no to bo kasui mano bahai khe goton ase. Ang saka, ani kwbangma classmate tong, bono swngnai mano hai, chwng boarding o agi solai laio, gymnastic rwlaio, gan rwchap sao ang aphuru bo. Salsa Amitabh Bachchan chwng shooting khaimani sohor Bombay jora thang ang chakri khainai, khaio phai khe haise. Puitu tongna nangnai. Nini bwkhao bubagra tam samba, biswas karo, biswas karna sikho, hinwi sao bo. Mane biswas khlainani swrwngdi, sak sakno puitu chadi, je Greater Tipraland mannai, chwng abono puitu ma chanai. Ekok sorkar gothon khainai, chwng abo puitu ma chanai. Chini jat takbo thwikmui thangya kho haise. Tak bo 15 lokho Tiprasa bwsai tongkho Tripura rajyo o. Abo Ireland hai chikon chikon, Netherlands hai chikon chikon, onek desh ni slai phano chini jonosongkha tak bo bangkho takhukrok. Chwng uanana kwrwi. Chwng thansa kwrwini bagwi o Durai Chhora o kebo CPM, age Anjan Das de namo pumo, Anjan Das thokok kha agi, tak phai Manoj Kanti Deb thokogo, khwna sabjani phaijak gura aise, a thokok mano chwng bondo khai Tipra Mothani prarthi rwui, jokhon Tipra Motha ekok babe sorkar phainai, mo chini kok, puilani odhibeshon dinono chwng Bidhan Sabha Greater Tipraland Bill pass khaiwi Delhi pathok rohornai, Tripura rajyo bak khaiwi Greater Tipraland chwngno yaphar ma rwnai, a bill chwng pass khai rohornai. Tabuk tei tam kok sana kwbang kok tongo hai phano, Darobi bo phaijak, takhuk Anthony bo phaijak, sadi bujono kailai pandao last o phai hwnwi paithaga nwng tei masa liya thangjini hinto rohor maya nai to ba. Chwng joton boktita ri pai phano, abo borok bo tongkho, mic bo tongkho, bo bo oro sokaijak, bono bo je thok thukya, teacher ser phan kisa chai thangjini ri yakar mar nai. Ha? Yang kwbang kok saliya, jotono belai belai hambai. Chini uncle Onontono belai hambai. Bini bukhuk twi da ses ma da ses wngkha. Tini khe bo saka khum bo ses wngkha nai khe. Omo bo ses wngkha nai khe. Borok cherai rok bai. Borok bura hwnkhe boba chajak ya da ang siya hai se. Boyosko borok rokni bukhuk twi ja kok kokmani. Abo Ishwar bai khub gana gini ni kok se bo hai se. Ononto babu hai borok tini je kok thaisa sa khum komor sinai, ang le rokon komor nai. Abono puitu tlang lai Greater Tipraland ni chobano teibo kwrak khai tisa di hinwi jotono kobogwi ang ani kok oron mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.